Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum. Wa mamangu, wa babangu, wananyangu, wa Shindzwani, bali wa Shikomori. Wananyangu, nariswamihiyana, mana zintrongo pvwa zadja hata zapara ya fardhu riledza nazo. Mana rika rizirongowa, rako zirongowa na huzisherihi. Allah hazirende leo zitrende za kweli. Wananyangu, hulawana ne hawa ya siasa ivumeo harimwa ya masiwa mararu, Ngazidja, Mwali, Ndzuwani leo. Hawa ikao amba istajabisa, wana wantru washanga, be wantru rabaki karashanga. Wananyangu. Mana rika rizirongowa. Watukufu, natsodzisa suala. Mba lozi mdzisani mba Mwenye Mbaraka hade hapvi. Yaani opposition leo ili yaka Farantsa, au yako djikaza mba ika Ngazidja, yako mlaani Azali, yako mtsuwe zinguo, kapvwasi ntrongo kawerongowa, kapvwasi ntrongo kawefanya mba ni Azali. Ika msifikiri feti. Tsika tsimwambiyani suku, mba naritahadhari be ile opposition ya ntrambo. Iyo opposition ile, ile siti ya Ngazi nde sirikali ya Azali. Mana, wo wantru watsaho yezi, walwasiwani ya yezi, mali nde wezungu hawo. Katsirongowe ntrongo yi. Bali wanadamu iko mba labda kawakuyamini. Ama leo kaika ndzozi, Mwezi Mngu aifanya dhwahiri ta wantru wasiwana. Basi mwono mba Mwenye Mbaraka ola kolihidza na hu daula ya kweli, na hupvwa shewe, na hufanya zile, leo hade hapvi. Watukufu. Piya wadzama, wandra mpara ha Azali. Emana ntrini, wananyangu. Mana ridjidzise mana. Suku na paro erongowa mba, suku itsokao mba i opposition ilo pvapvo, au madhuluma wahe Ndzuwani hususwani. Wandre tajua mba Ndzuwani wasidja ta karibu wasikane miheno. Au Ndzuwani isidjovuka. Wallahi, wantru wao watsonyongwa zintsamba uri mwana nyombe anwa sungu. Yaani katso para ntsindzi, kawahela katso kura, wahilala katso sindzia. Mana ntrini, Ndzuwani isidjolawa ne Ndzuwani yahilawa, pvapvo ne Mwali ilawa, ne Ngazidja ilawa, ne Maore ilawa djao. Yaani, Maore itsi mpumu, Ndzuwani itsi mpumu, Ngazidja itsi mpumu, Mwali itsi mpumu. Karitsoka tsena harimwa ezitaabu zindri rilo nazo. Basi wakati iko mba wadja ta waono, wathibitisha, wajua mba pvani i Ndzuwani isidjolawa. Ndele wahirana, wafungana, mba ne lazima wandra kentsi pvwadzima, wakabili wafikiri namna watsofanyao. Wananyangu. Na pvani kamrapara pvani nsimwambiyani ha ukweli, médecin après la mort. Hulawana, na zindjeme wana Shindzuwani wazilawao. Na lifidji walitiyao. Nazo wazitsahao. Nazo iko mba nezitsofanyishiha. Ziwapve roho ta ndo walo wapvandziha, walo zingariana hule, na ikusudiyawo wakabili ndo wa Ndzuwani. Pvapvo nakotsaha nimwambiyeni, wananyangu wa Ndzuwani, hususwani. Mba mtafadhwali. Be pvo rongowa mba nambiyo mwandzani waho, nuhambiye, na pardon, nambiyo mwandzani waho, nuhambiye zihali zaho. Pvapvo wantru wale, waka hule suku ile wakolihidzana na hutaabishana na huvurana, na pvalo wakofanya hale, no warifanye mbasi nyombe. Yaani watrende manundi. Mana dundi lelo uzingi oshitswani hunu, letsi ndeli huremao. Leli kutia fidjo hunu na mtrahu hunu damu hunu wa wandjina. Pvapvo walo waka Farantsa, wakotia elfidjo na Azali ahiri no damu, ta eke mba akure, adja apve nafasi wandje washau, washe wari no damu. Basi pvo wadja para mba wakati unu, ntrongo zidja ta ziwatrendea ndziro wananyangu. Mana msone ihawelo ntsivu. Pvapvo ntrongo yabaki ya ntrini watukufu. Ndo wahondo tsana kentsi pvwadzima, warikabili ho shari. Pvapvo nde mana ndrongo halini. Na shabani. Mambe mba mtafadhwali, hususwani wana wa Shindzuwani. Mba wakati iko mba maadui yatru wandre ta wakentsi pvwadzima, ndo pvo iko mba inkondo iwapvuwa. Rikubaliana wasi rikentsi pvwadzima, risikane miheno, riwakabili washau. Be karisha ritsampuha, au karisielewana, au karisifikana na nyangu, pvapvo majitso ndiyasho ripara. Na wasi Mwezi Mngu nalaniye majitso. Mana rwana hale, rutwabiha, msona zitaabu zilo, pvo rahima ramia Mwezi Mngu ta djo rivukisha watukufu, msona maadui yatru hale yahima wo yandao, yandao mbio. Pvapvo hususwani, risirongowa halini, risiwambiya ndo wananyatru wale, Iko mba warilishi na zimbio za wandra baki de bavuni. Yaani, wandra djihentsi de harimwa ira yahe maadui wahe Ndzuwani. Rwambiye mba watafadhwali pvandra sha tarapara pvanu leo. Wadjuwe mba ale maadui, waone ne ngoma wazinisao, waredjeyi washa paro wasi wananyawo wa shindzuwani, ridai de Ndzuwani yatru, ridai ne zihaki za Mndzuwani, ridai na mkayo fetu wahe Mndzuwani. Besi kemba, wakondrolawa, wandra pare, tameso, washa tsi pare tsina mba kawasi hule kawasi hunu, na Mwezi Mngu nalane sharisho. Djiberi mwambiyeni pvo, wananyangu. Mba wale bana wandro mbio zile, inu fwa, tsimwambiyani mba, inu fwa Indzuwani yavuka. Wallahi na billahi. Mba pvo ne archipel de Comores yevuku. Yaani masiwa mararu ya aura kwemba masiwa manne archipel, mba pvo yevuku. Na yahevuka, wo de msiba wo. Na munilwe feti, yo de mashitsi ya malipovu yao. Mana wale wantru wadzeamba, wapvone waona nao, na shi waona djema zo de harimwa zimengo za wantru watiti. Mano, wapvone de harimwa zimengo ze zimasikini, na wafudzana. Wakati kumba dja para mba wafudzana na zimasikini na ziyatima zikana pvwadzima, kawatsoshinda wandjia, pvapvo msiba de wapara. Pvapvo ratsomi wananyangu. Hususwani wananya wa Shimwali, wananya Shingazidja, maraya, be karisirongoa mapoliticiens, mana mapoliticiens ndo walo kamwe, hunu mba ndo waridhulumuo. Riparanani pvwadzima, rihime pvwadzima, randje ndzima, rikabili maadui be de maadui yatru. Wananyangu wa Shindzuwani niredjeyi nimwambiyeni. Mba nangu siku zo rimwambiyeni mba namlishe parti. Namlishe mvurano. Namlishe usukumana. Namlishe hudeliya mtru rilishe mtru. Be narihime randje ndzima. Pvapvo leo ntsilatsa sauti. Mba ratsomia. Tsena ratsomia. Wananyatru wa Shindzuwani. Rikubaliana rike pvwadzima. Mana pvo zipvo hidjiri ntrongo Ndzuwani. Hey, ntrongo leo wapvwa roho. Pvwa roho Azali. Swafi kiasi hotosha ne daula ya koliyo. Tayeli wakiwa ngomba wao, wao, ntrambo zile. Na zile, risiwambia mba zile kazaka pangwa. Wala kazaka fanywa barnamaji, mba ilazimu zike hale. Be zile taabu, ndo wanatru, na wananyatru. Washuka, wafanye ntrongo ele, shimiro ntsi tu, be kwaona mba, pvundjia Mtsamdu zile ntrambo, pvundjia wani, la, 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 le de miro ntsi tu. Djali ka ntrongo ya pangwa, au suku itso pangwa teke mba ntru wahima watukufu. Ratsomiani, mba pvapvo ya himo hima, kawasi bavu Ndzuwani mba ne, kalitsoka mba ne likentsi biritso hima pia, suku moja. Pvapvo mno ntrongo le, nikutsahani mtru entara dudu mbale ndo wanatru tu le de mwananyatru mirwadi na sirikali mtahadharisha. Daja na introngo ele ta ya giri hale, pvapvo natsomwambiani. Tsena ntsiredjeyi nimwambiyeni, hususwani wanyu wafanya siasa. Mba namwelewe, mba kaka mwadjitahadharisha, wananyatru. Ikaka mwafikiri, ikaka msizunguha dala wa zitaabu zirema we Komori, hususwani zirema we Ndzuwani. Utsodjo dziro na siremu mwambiyani mkorongo mba pvale, labda rikutsaha de yezi wasi karitsaha yezi. Pvapvo ratsomia, wananyatru, mwabaki. Hususwani wananya Shimwali. Mba wanyu mkentsi mruwazi. Neka ko lazimu mwaruwazi. Wanashama raya Shingazidja, mkentsi mruwazi, neka ko lazimu mwaruwazi. Ike lazimu inkondo rihimile rida introngo ndzima. Mana msijua zitaabu zilo Komori pvapvo. Wasi kila suku rizirongoa. Mba taabu zilo pvapvo, taabu za maesha ka kula suku. Taabu za wanadamu wadja hifa pvali mba kutsaha onono. Na kutsaha maesha kula suku. Taabu za, yaani za uburolo pvapvo. Ikaka mahima razunguhe ntrongo yo tarepara. Wantru wo wajua, be wantru wakentsi tu pvapvo, pvapvo wasi riparani hasara. De mana rimwambiyeni wananyatru. Mba mtafadhwali, tsena mtafadhwali. Wala tsuhulihidza ndo wantru wabambiye yezi. Wala tsuhubanga mba ritsofanya djao. Wala tsuhufanya mba ritsofanya djao. Rairemwa, mana wasi tante wahifanya ntrongo tsuzo. Wahimo continuer. Pvapvo wasi wanadamu wadjo karitsokirira pulwa shewe, au rauliwa wantru, au rafanywa tumana. Mirontsi pvo zibula wantru. Yontsi hole. Ngazidja pvo zibubula wantru takasa dza de hufa. Nitsi de tsi de ntrongo rakwelinda. Iyo tsi de ntrongo rakwelinda. Rikolinda mba pvo maraya walo harimwa problemu. Walo harimwa taabu. Be madhwamana yatru, wake wantru wa hurayi, na huranyesa ndzia, be tsi hukamba dji waribubuwe. Yo tsi hukamba dji, pvo ulawa mtru mba makuswada, pvo kudja ulawa mtru mba ne ule mtru aonondza. Adja fumwa tumba sonandza, kamwe twafumwa tuhalo. Wananyatru yo tsi nde ntrongo rako ilinda. Ritahadharishe na wananyatru wa shimtsamdo. Nanyu namuriswamihi, watukufu. Namuriswamihi, tsena namuriswamihi wananya shimtsamdo. Be ritsimwambiyani halini. Mba wakati iko mba gari zifitesi za mbeli kazenda, wantru udjo tiya ya nyuma mashariyeri ni wandre. Ritsimwambiyani mba, risishemeledza mba ikapitali ya Ndzuwani nde Mtsamdu. He wanyu, ikapitali yo tsi yanyu, yo ya Wandzuwani piya. Na mtafadhwali mwelewe mba yo ya Wandzuwani piya. Be tsi ya shimtsamdu. Msike baba hula wa mtru, azala wa mtru Ndzuwani, mkondo mrenga mumudhurishe mshe mwanyese mba Mtsamdu yanyu, yo tsi yanyu. Yo nde mana narongoa mba, gari eka mba vitesi za mbeli kazenda, toujours ziregeze. Ikapitali ritsodja ritowe, he wanyu, fakaya kama urepvani. Wangazidja kawetowa, watsangana na Ndzuwani wandrana Ngazidja. Mbapvo ya shimtsamdu nde karitsodja retowa repveleha Jimlime, o repveleha Koni. Mbapvo ratsommiyani, wananyatru wa shimtsamdu. Na mtafadhwalini watukufu. Tsena mtafadhwali. Mba mdjuwe mbe kapitali iyo yo yatru. Wakati wahidjiri ntrongo ndziro, na mtafadhwali ritsaha na Ndzuwani. Be msende mwarenga mtru tu hoho mwanda mbinga, mba udola ruwa, mba mkudjo mwanyesa, mba pvala mna nguvu nanyu mumbaliliya, mumkalila, wanyu kamshimbovu wananyatru. Mbapvo ratsommiyani, na mtahadharishani fete. Mana pvwa ntrongo zidzamao zirongolesheho, nasi risizipara. Mbapvi ni msipanga tengwe, tengwe lo labda litsofanywa ndo pvo Mtsamdu hanyu pvapvo, Ndzuwani piya hiriwa, idje tiye ngazi, tsidji 2024 ya mwenye hazali. He wanyu. Na mtahadhari. Tsena na mtahadhari. Na omwe Djafari kado pangwe ntrongo zitahadhari. Wazungu we wananyaho, rike pvamodja ridafuwe Ndzuwani. Be msike mba risula wana hotaabishiwa, na horengwa zihaki zatru, na horengwa zinyama, nanyu wananya shimtsamdu mwasika mba iyo nde kapitali, basi yontsi mwaifanya, kufanya sham, kufanya halini, yontsi mwaifanya nerngami. Wantru wamtriya no nguvu, nge bora wako mtru wa nguvu. Wananyatru watola mwishi. Ne wantru wapanga entrongo edwa, wananyatru wa Shingadza hususwan nde Azali, wananyatru wafungwa. Na wao ntru wapanga. Na wao wakusha hiri teste na hurangala mba ritsofanya mbadje. Karisi ma radjuwa, nde wananyatru watola mwishi. Radjuwa na wananyatru wafungwa, radjuwa mba likosa la wantru wao ntrini. Be mba mkusho hira mtru mshe mkamba mkusho paka. Introngo ina mwitahadhari mana pvapvo mkusho tsotsa nkondo Ndzuwani. Na pvapvo mwaone Ndzuwani ya rwazi, mbe rwazi. Wananyatru wa shimtsamdu, msende mwatsotsa taratamani hana. Na mtafadhali riparana ndwa moja. Indzuwani yo kamili. Rinahane nde maesha madziro. Rinahane nde wananyatru wafungwa. Rinahane nde wananyatru ikao mba watola mwishi. Rishiwe mba ritsuwapara shesheshe baki runde Ndzuwani yatru. Nami nimwambiyeni kamba pva, na mtahadhari tsena na mtahadhari. Ndzuwani ika mbali, leo ya karibu. He wanyu Ndzuwani ika mbali, leo ya karibu. Hundjiya menoni ha wa Ndzuwani. Mbapvo natso mtafadhwalini, mba mke makini, tsena mke makini msihafilihe, tamanda menya. Mana mwe mondo menya mtsongo tabisha pti hadamu, ofadja, pvapvo rikushore djari mantrongo ya ndjina, mba tsi ndele rakwetsa. Pvapvo risi mtulidzani, hususwan wa Ndzuwani. Mana mtafadhwali mke makini, mke makini, mke makini. Kila siku rikurongoa entrongo yi. Siku ingo maere mwao. Kapvatsi lala Mnyumakele, kapvatsi lala Mdomoni, kapvatsi lala Mweya, kapvatsi lala Msima, halo komba odo wenye yi. Yezi, be rikuhima piya, kira moja, rwanyesi wananyatru wao mba. Wasi ni wanadamu, no kasi rivulisha. Wasi ni ritsaha renshi, ude halwa tsaha waenshi. Ritsaha wanatru washo wapare hazi, ude halwa waparo hazi. Ritsaha sha wanatru wasoma, ude halwa wasomao. Wasi wanadamu. Ne ritsangiye ntsi be tsi kamba karatsanga. Pvao ratsommiyani wananyatru, mba rike makini, ne rifikiri, wala msidjitowe wananyatru presque wa Mtsamdu, mba mkutsamkitse, mudjikidze mbeli. Ha umenyefu, be na mdjikidze mbeli, ha kutsaha mba ne rirengeledze, ripare nde Ndzuwani yatru. Mana kakarepara, pvapvo ripara ni hasara nami ntsiredjeyi nimwambiyeni. Mba une fois Indzuwani yavuka. Wallahi na billahi. Yahika ntsi tulivu. Ne Maore kuka ntsi tulivu. Imwali kuka ntsi tulivu. Ingazidja kuka ntsi tulivu. Mana namwangaliye wakati rakandra. Radja ne Union des Comores. Tale kakwaruma ufalme ne warumo. Wale kakwaruma Mwali. Kaparo na hanu wapvo langa ukanto. U chef du village. No wa uparaja warumo. Basi mkono ri Ndzuwani idjo vuka leo. Ya utulivu. Rikweshi ho nafasi. Pvapvo Ingazidja kesi sho djo hao nafasi. Mwali kayisesho nafasi, Maore kayisesho nafasi, wala harumwa zitabu ndziro zindziro halini, na maesha madziro. Mbapvo ratsomiani wananyatru wa Shindzuani. Mba introngo ya handra rimiyao. Na mtafadhwali rilishe zikiswa. Na mtafadhwali rinahane zapvira. Na mtafadhwali risi kemba ule, be rihimeni pvwamoja ridale pia mboka. Ritsopara mtru asha rirai, aritilia suluhu, bayi wasi na ritiliana li suluhu wananyatru. Ribakini pvwadzima, rikentsi, ridai nde ya maesha ya Shindzuani ya buzuha, ridai maesha ya Shikomori ya buzuha, ridai wananyatru walo mwendze, waredjeye pvani, ridai wo wafungwa walatsi haki, waredjeshe, rikentsi ripange Ndzuani yatru. Na mi tsimwambiani, mba une fois archipel Maswayani yavuka, Ndzuani yavuka, ne archipel yashavuka, wo nde msiba wahe wantru ikomba wasitsaha waeshi nde mengoni hatru. Yande ma politiciens wa Shingazidja. Tsisirongoa mba mara ya Shingazidja, na munelewe, ma politiciens wa Shingazidja. Nde walo watsaho mba, nredjeni mwambieni mba, waeshi harumwa ezidamu zatru, ne zimengo zatru, ne khairi yatru, wakentsi wahidji tilia ventilateur nazo, na wasira ikantihani wahinwa idamu. Wo nde msiba wo. Yo nde mana wonao, Mwenye Mbaraka, ne daula kweli ya kwema ilihidza, na hwenda mbio. Watowa zinkabwa, ne walombe walo msika Azali, imindru mba haraka rikabili maadui. Na maadui yayo, nimwambieni mba nde ya Mwenye Mbaraka wa, une daula ya kweli na Azali, maadui yayo, nde mara ya Shindzuani, nde mara ya washi Mwali, nde mara ya washi Ngazidja, wananyangu, pvapvo na nde mana rishemeledzao hadjikali mba, inkondeni kamwe ya ridjilia wakati unu. Intsi hondi ya Mndzuani tu, weke. Na mtafadhwali mwelewe mba inkondeni ya ridjilia, ini ya mara ya washi Ngazidja, ini ya mara ya washi Mwali, ini ya mara ya washi Ndzuani. Maana ika Indzuani ivuku, he wanyu wa Mwali pvapvo mvuku. He wanyu wa Ngazidja mvuku, ta Maore ni wavuku, rutsuwatsaha washo msaada, waripve fikira pvani, teke mba Allah harivukishe. Maana zitabu zilo Maore, zo kazina hula watadjuwa wantru wafanya ntrini. Ika Ikomori yo masiwa mararu yabaki, kasi wadjo harumwa utulivu. Yo nde mana rimiyo msaada, na zifikira zao wadjo wananyatru wani, ripare fikira teke mba, na zidua teke mba Mwezi Mungu harivukishe, djiro enshi pvo ho utulivu shu binadamu harumwa intsi yatru. Be, ukamba wasi, mlwantsi mtiti. Ne kamba pvu mrenge wantru weli wararu mateka, dwadjina fasio naso wanadamu, introngo iyo kaitsoka mba netso tiyo utulivu tasuku. Rishemeledze pvo wananyatru ma militaire. He wananyatru, wanyu nde wanatru, wanyu nde wahatru, watukufu, wanyu nde mazemedji yatru. He, isike mba moja montsi ne mswandjili ya babanyu na mamanyu na djema zanyu mwahe warema mataku ya bunduki. Zo kazakafanywa mbe ntrongo nde iyo. Ntrongo ratsomiani. He ratsomiani. Mtru kahazinu fa, mtru kahazinu nda retraite, na mtru redjea ndi hao mde mdjini hao. Pvapvo ratsomiani basi ntrongo zo mwende mwahipvungudza. Ono, mkena maelezo na huntrini na hurayi wantru, be isike mba mwende rujeste, wantru waonondza. Wantru watwabihao, mba msiwatia mapvi kabisa na matraki na zile, na zo ndzade zo zuwa wantru wao. Mno, pvapvo ratsomiani mba wanatru mwende mpole. He wanatru na mwende mpole. Pvanu karisi Rwanda. Pvanu karisi hule. Pvanu karisi mba wantru wakubabia yezi. Ah, maesha nde riyazunguhao. Tu, be tsi yezi. Maesha nde riyazunguhao. Na wasi, rina twamana wanyu. Mana wo wahi, ikipu yo pvapvo yahilawa. Na yotso djao, nerisimia mkumba muziki wasi mrengeni, muke msaidie intsi. Shisiwa kakula shitsokao, be faru pvibuke wantru, watie sécurité. Basi kona mba mwe mofanya halo pvapvo, mukujorti ya ziswazi. Wananyatru. Pvapvo msijorti ya ziswazi. Pvapvo ritsomiani mba, wantru wapvola wentso hole waimiyao. Don de la communauté yala ho tsi djidjangu ntrini ho tsi djiyala wa Japon, ya dja pvapvo. Ah, sirikali ina haki, iudze. Ipare mpesa itiye maposhoni. Mana zimpesa zo katsosho rumilia ntsi, wasirambie ntambo. Be, pvwakomba maraya ndo wenunwao, na mtafadhwali wenunwe ni wasibubulwa. Na mtafadhwali wenunwe ni wasifanywa hali kweli mwanadamu, mtru utsunga mwanadamu. Yo ndziro nara mtru utsunga mbuzi alifu. Mwanadamu eli tu. Tushinda watsunge ndrongo ndziro, yo sirujua. Be Mwezi Mungu nambeni subira, ambeni na hikima, mwakale mbo dwa babanyu, dwa mamanyu, dwa wananyanyu, mwale dzita waelewa ule kasielewa. Be sikemba, msisukuma ho dziro, msifanya ho dziro, msivola instruction za hufanya ndrongo komba tsuzo, yo kesi ndjema taha tata wanatru, watukufu, wadjema zatru. Ndedjepvo, nimwambieni. Mana yo, yaka ntini swafi nimale dzeniyo, ndeye opposition ya Mwenye Mbaraka. Ndedjeni résumé mwashite komba Mwenye Mbaraka, walele de dondi. Ono, manundi yali ya kameli, mtru baba na mtru mama, wa Azali, wana Mwenye Mbaraka. Mwenye Mbaraka wakurubishiya masama na Azali kuno edamu. Takure, aja bihewa djono waredjewani. Wakati waja paramba, rina ya akili tarzuhwa kamwena malala ojeru we manundi, de yale anda fungana bomba, leo pvani kaka wafa wao bo wasirisifa. De mana rihira o peuple, en gros, mba jerke bwa moja, rifikirie namna ritsofanyao, tarikabili adui, maadui yatru, mana de maadui yatru. Ndedjeni mwambia ndrongo wananyatru. Nayo namswamihi mana kweli zihodza. Be namswamihi kabla tsarongoa. Mana munelewe. Yani masuala adziswa na wananya. Wananya adzisamba, he wanyawe. Fa Mohamed Bacar mana kasija Komori, mana ntrini Ndzuani. Akuria. Awa ye maesha mazuri da kuyatsaha, waya para ho hake ntsa djono yo la dadzahe, pvapvo alishiri sifa hunu. Namtulie wananyangu. Kila mtru nafikira angalie. Nsani mwambie ndrongo. Mtru kapara maesha mema, wala mtru kaka mzuri, wala kapara sheo katsi de ntsusha. Namkalifete ndrongo yi. Mohamed Bacar walo, katsoka na maesha mema. Mana, asifikiri ntsi yahe, asifikiri wananyahe, asifikiri majirani yahe, asifikiri ta maadui yahe yalo harimwa ye ardhi yahe. Mana pvontsi mtru aloka na maadui. Pvapvo risirongoa amba, Mamadi, wayahila, kasikura, zo fikira, ahilala, kasindzia, zo fikira, ahinwa maji, kasimanyora, mana ana hamu de ne Ndzuani na Wandzuani. Na waye hudja Ndzuani, au Komori, akumria deni. Kasimria mtru. Besi mwambia ntrongo. Ule dwayi Muhammad. Muhammad, mwono mba pvo rindjilia msiba 2008, le 25. Yakamzia ntrini mba site damu, Ndzuani. He wanyu. Yakamzia ntrini, na zipula za ufanya za pvapvo. Be yaono mba, waye hudjo hima mba kushindana na mtru dagoni hahe, yani ntsi dju hahe Ndzuani, mara yadu yadjo fa udamu de djo tihao. Na waye pvapvo kushoka djukuma. De mana yarongoa mba. Basi yo handra, azia ana calculatrice asi. Djali Mamadi pvwala wandra. Akahima kola guo de halini rilago. Wallahi na billahi damu yatsozidi pvasa uti. Djali Mamadi akaduburi ya hudja. Lotsi gafu de latso hedjiri Ndzuani. Mana, i parti djuwe isomesa, i falsafa ya moja. Hudza upanga ho, unwe vinyi yaho, ha? Uvure bange laho, ubampe tso bwe hanyu mkante shi mpwe shitswa. Pvapvo wananyatru na mafundi yatru na djema zatru wakapangwa namna mba pvudje pvuti he damu Ndzuani. Pvapvo Muhammad, haya akili yahe ne hikima, Mwezi Mungu ambayo. Aono mba, waye hondo kentso mba kulagua, ao précipité mba kudja, pvapvo damu de djo tihao. Mpaka wanadamu waone namna fundi atso jerewe Komori. Tawaelewe mba, mwide Muhammad, au mwide waye. Mbuzeni mwambieni. Mba si ritolwa, hoho nangu 2008, pvari na maha 14. Na mfanye fete hesabu. Muhammad afanye hesabu halini, wetsi mjinga. Mba fundi, asirume maha mitsanu yahe. Ahila pvapvo watso mtsahao, mana msidale mba makati fundi arume maha mitsanu, ridjo mzunguha ikililu, mtru akapara de fadhwili. Fadhwili. Fundi epvo shi amba ikililu. Pvale yezi ikililu ile, ili ya fundi. Fundi aringe tsena maha mitsanu. Yo maha 10. Mana shiyo shile akamba shodo mwana hemba arume. Wakati Ikililu kashinda arenge shiyo shile akapvola sho. Fundi adja nkwamba Ikililu amremese mbia mengoni. Mana munkalero. Adja pvo she shiyo shile, Mamadou akudjo votwa na Azali watukufu, apvo shi aishiyo, mana, Mamadou daka lazimu apare, epvo shi yambayo Azali. Pvapvo emaha mitsanu tsena ya Azali ni, inde yezi ya fundi. Inde yezi ya fundi watumani yaka. Ero mautu pvani. Nde shiyo sha ishile siku ila ko shipvinga dako tsawamba, i programu yangu ntsa lazimu nifanye Komori. Bele hembe unu datsi wasulishao. Baba Muhammad, haya akili ne hikima Mwezi Mungu ambaye. Katsodja, wadja hema rabusha tama dja ngwamba, Muhammad Bakari, adja amtrile Ikililu, rabusha kashinda afanye emaha mitsanu ya. Amtrile Azali, rabusha kashinda afanye emaha mitsanu ya. Amtrile afundi rabusha. Wakati kombe tsi mtru wa rabusha. Baba wantru warongoa mba Muhammad akuri ahudja. We kasiri ahudja. Be a, indrongo yahe, akana haufu, nde nayi namna wananyatru ma population ya Ndzuwani yakapvangwa. Kana ufumba ptsu dja pti hedamu namde tsisaha, wati hadamu. Ono. Muhammad tsu kamba ana raha, maudhali namwambia ndo ahila kasikura, ahinwa kasimanyora, ahilala kasindzia. Be, akolinda fundi watsumidzi, yaani programu ye wakepanga. Wakomori wewone. Bali Wandzuwani wewone. Washu wazizi watukufu. Pvapvo nisimtulidzani. Swafi kiasi otosha. Mkena makini. Msihafili. Mwezi Mungu asirafu. Na Muhammad Mungu nampe maesha. Na mwananyatru Sambi Mungu nampe maesha. Ta Mwezi Mungu awapvelehe tawashi wantru wotaru waone wontsi. Ritiye balasini wo. Rimtiye unu hunu ritiye rangalemba. Emtru alono sikitifu ne Komori kamili. Harimwa wantru welu wao ndeni. Mtru akwepvendzeli ya khairi ndeni. Mtru akotsaha ivuke ndeni. Hususwani Ndzuwani. Wakati ora hifanya ibalasi ritiya watukufu, nde ritsodjuwao, be narimie Mungu halini. Mba Mwezi Mungu asiridjaaliye arenge ya wana weli watru ikomba odo wana wa hodari wahe Ndzuwani lono leo. Muhammad asife, na Sambi asife, ne wadjiteke bartiana matsoni, wontsi Ndzuwani rikabiliana mba onde Sambi nonde Muhammad. Mukezo tsola wao. Mana pvapvo Sambi mshe udza Muhammad. He, atsobuza. Na Muhammad mshe udza Sambi, atsobuza. Mana Wangazidja wakati unu warengera hamba Ndzuwani kawasena leader politique. Wawauwa pia. Wamuwa Djafari. Oho. Wamuwa Muhammad ndeni, Ibrahim Khalid. Na wandjina na ndjina. Yo nde mana mwambia omwananyangu wa shisima, président de l'Assemblée. He wawo kungadza na Sambi alalamu. Madzota entsu ambilo uvumia tu mwananyangu. Ta labda utsovuka. He wawa nisi madza waelewa kamwanyo wao. Wao waelewa. Nwambie pvo wananyatru wa Shingazidja hususwani nde mapoliticiens be tsi ndo wanyu mara ya mdhulumilwao. Mba he Komori siasa kendo soma tsi pva ntsi nde Europa hoho tsi nde ntsi djibwavu mba walikoli so somesa siasa. Nde mwande soma mwapvola diplôme na sikara isoma. Pva ntsi nde hoho na mtafadhwali mwelewe. Komori hunu taabu nde zimsomesa mtru siasa. Pvapvo simwambiani. Takamrengera hamba. Ndzuwani kapvwasi leader politique mwauwa, mfunguna wale ratsi watama. Wallahi na billahi pvwahefa mdumu buha mrundu. Yo simwambiani. Mwenye Azali. Wawe mwenye Mbaraka. Musizine. Musizine mwarongoa mba Ndzuwani kapvwasi leader politique. Mwauwa pia, mwafungu. Ta pvapvo mkufanya yontsi mwatamani. Wallahi na billahi rimdharawi. Tsena risimwambiani mba rimdharawi. Mana siasa, hunu, na kushindi na nyese diplôme ya siasa. Wanu walosoma ta waifanya. Na Azali, diplôme ya militaire, ndalo nayo. Be tsi ya siasa. Pvapvo taabu, ndo ufundi asomese siasa Komori. Pvapvo ritsomnyani. Mba à partir ya pvani kamwe rakabili pvani. Mtafadhwali. Tsena mtafadhali. Mwelewe mba, Ikomori ipve ye mpumu, mwipve dze mpumu na leo Mwezi Mngu aja mtowani mba wanyu pia opposition na gouvernement lo pvapvo, mwapvwadzima mba mdhulumu Ikomori. Na wasi karitso towe nafasi yo. Mba neri dhulumilwa, nafasi yo ketso la watukufu. Pvapvo bora mumdhubili shetwani, mwangalie zo mtsoshindo mzifanye, mzifanye, zike na fiyo nentsi. Zile kapvtsoshinda, mrongowe mba zinu kamtsoshinda, be msono ntsi pvahanu ya shata pva. Msono maesha pvahanu ya shata waswili. Halo wanadamu wa uwanao wakati unu. Halo wanadamu wa fautu. Halo wanadamu walo na crise. Halo wanadamu, yaani, komewa ni twama. Twama tu ibaki de ha Mwezi Mngu. Mana pvo ndo pvanu kalazimu. Waida rilisa, waida rinosa, be tsi ndo wanyu. Pvapvo ratsomiani. Mba mtafadhali, msidjipvahe mata, mtafadhali, msirenge mata mpvaha, mwahidjipvaha, mwahirongoa mba nyi ndo wendza akili, be wantru rabaki pia nyombe. Ndedjeni malize makalima yangu, mana leo tsakodjoka mundru halo. Nishemeledze ndo wananyangu wa Shindzuani. Ikao mba warenge akili yao ne hikima yao, waehentsi ha mtukufu Azali, mba waye nde atsoshinda wavukishe dunia, pvanu wavukishe na kiyama mbirwa. Nibuje na wao warenga ye akili yao ne hikima yao, waehentsi ha mwenye mbaraka, idaula ya haki, mba yo nde tsoshinda wavukishe. Nwambiye mba pvanu kamwe rapara pvani na waredjee nyuma. Wabuze wangalie wananyawo. Na waredjee nyuma, washandjie harimwa mrondo, harimwa iraje ya wadhulumilwao. Be, watafadhali, wasilishe maraya, nemba kondo ndjia kamwe miri yaola, mba tsi hale iba ifanya twali nesiwa. Watafadhali, wakena usikitifu, ika wana akili, wana fikira, kila mndru aredjee harimwa libavu lahe, aredjee harimwa ishisiwa shahe, mana ta walo Mwali. Ta Mwali. O walo Ngazidja, mlo maministri, mlo madéputé. He, maraya ndo ambele hana mredjeye mdzise maraya pvahanu ritsaho rende. Be ya wallahi, nao nde Mwezi Mngu. Ha wallahi, nao nde Mwezi Mngu tahakira pvili. Risimaledzani. Wananyashe Ngazidja. He, wao kasi sho katsa mba kwatsa tsena ha bunduki. Ndzuwani evuka nanyi msivuka. He, Ndzuwani evuka nanyi msivuka. Kila wantru wakukana eshisiwa shao wakena administration yao. Be tsi kamba pvo na mlola mshe wangu Ndzuwani huna mfungia mpaka extrait de mariage ndjeni ifanye Ngazidja jamais. Kesi ifanyiwa tsi. Mwali kufanya yahe hahe, Ngazidja afanye yahe, Ndzuwani afanye yahe hahe, Maore afanye yahe, ude hali nafanyao. Pvapvo natsomiani, wananyangu wa Shimwali. Natsomiani, wananyangu wa Shingazidja wataabifu, ritaabishiwao. Risondzwawo damu. Rike harimwa fikira ndzima, ridafu ntrongo ndzima, be pvanu zasha ta zapara pvani, mtru asikentsi mba mnyawe nde alawe ntseme, mnyawe nde afanye le, mnyawe nde arongowe. Na iyo ni miobo. Wasi karitsaha yezi. Mba rikwania yezi na Azali na mwenye mbaraka. Pvapvo mtru asilawe mba akumpvwa mwenye mbaraka shewe. Awa kumlihidza Azali mwahimtsuwe zinguo, mwahimuhentsi, mwahimfanyia ile, mwahimtowa mshia, mwahimtia mabele, mwahimtia mtru mama, mwahifanya djapvo. Ntrongo eri sifanye. Mana ta Mwezi Mngu neka kali ya radhi. Pvale risipvwa shewe nde ntsi yatru watukufu na remo rongo halo pvwantru warongo mba. Karisisho pvahanu mademea. Karisi, he wanyawe. Ralihidze, kumlihidza mtru ntsi nde ripara. Ewo wantru walo wamtowe mshia Azali na wamlisha wadzuwa dzuwa mpibliye pibliye. Ntsi nde wepara, ayo ntsi nde Komori epara wananyangu. Ula ni futu nde rwana ono mba, ayi, kweli wantru wani nyombe, zini wajinga zintru be. Pvapvo na yamo dai haki, risidai ya hulihidza. Ntsireke yapvo nwambiye wananyangu wa Shindzuwani. Mana pvo wantru watso hafiliho, wantru roho zawo zitsoko zawo. Swafi kiasi otosha. Besi mwambiyeni Wandzuwani. Tsena sibusa nimwambiyeni wananyangu wa Shindzuwani. Mba Mndzuwani wo mtru mstahifu. Mndzuwani na shewe. Na mtru mstahifu ndapva astahi wo mnyawo. Mtru alo na shewe ndapva wo mnyawo shewe. Narwa stahi. Narwa pve shewe. Ono. Wahe mosho rehedzi ya nyonga pvo narizivundzi. Ewa nyi, mwenye mbaraka na mwenye Azali mosho rehedzi ya nyonga, narizivundzi. Mana si wanadamu, urudi wao. Pvo rwastahi, nastahi. Pvo rwapvesho, naripvesheho. Mbuze nredjeye ndziro ntahadharishe, he wanyu Wandzuwani. Rindjise nangu mtsamdu. Wani rende ho. Ndishe Mtsamdu rizinge dzima. He wanyu wa Mtsamdu. Musidale. Musidale, ndregeni mwambieni mba ikapitali iyo yo yatru, be yo tsi yanyu. Ne kapitali ika Maore, irengwe ende Ngazidja. Mwahimotsaha mfanye nyo Russie towa Russie ipvele Hakoni. Na pvo nde mwahitsi mba ari pvo nde paro. Ndzida mwenye mtru kondo hentsi ho. Rumwanyeseni mba. Iyo ndo pvira kubela lelo pvapvo. Na mtafadhwali msidjamorie, mwafanya ntrongo mwadjaripulia ngamanu nde halini mwarotse Ndzuani mana nde wanyu. Nde fikira zanyu. Mrotso Ndzuani, mo mrotso na Sambi, mo mrotso na Mohamed Bakari. Kama una suku ile Mohamed Bakari adungwa mba mwakozi ne ngoma. Leo mkulia, or kulia shirika. Na pvale mzini tu ho ujinga. Mzini ho ujinga, mana kamwaka elewa. Ha? Pvapvo pvandra rizini suku ile tsasi rikulia, sijira zinatse. Au sijira pvuha tsena, wananyatru wa Shimtsamdu na mtafadhwali rike pvwamoja, na mtafadhwali ridungana arrange ndzima, rifikiri, msidjamurie tu mba mkufanya, mwe mofanya, na mdzise wa Nyumakele, na mdzise wa Sima, na mdzise wa Domoni, na mdzise, tarifikana mba introngo rifanya odeni. Wanyu weke, mtsoshinda mrotse, be kamtsoshinda mwa huyu, mana mrotso kamwe taruono be. Amrotso kamwe taruono. Pvapvo mtsoshinda mrotse be kamshindi huyu. Namfikana. Namfikana, msivurana, msije mwatia mushkili, ta Wandzuani waja, rajavurana ta wantru waja, mana Mwezi Mngu natole umani. Pvapvo nsizia marongozi yangu pvani na humwambiani mba, na eshi, Indzuani ho salama, no tulivu ipare ze haki zayo. Rilawo harimwa zitabu, insha Allah. Mwezi Mngu ajalie wanatru wafungwa tsi haki watolwa. Mwezi Mngu ajalie walo mwendze komba tsi haki waredjee ntsi dju hatru, djerike ntsi pvadzima ritwalie, Indzuani yatru ritwalie na maesha ya wanatru na wadjuhu watru meso. Watukufu. Na eshi, Archipel des Comores, kakula shisiwa shikene zidhwamana zasho. Ntsiredjea kakula shisiwa shirenge zidhwamana zasho. Sisherehe utaabisha Maore pvani. Mana mafurike wakundjia wale wandjia be nde Mndzuani nda uno hanao. He wanyawe nde Mndzuani. Na mavambi pia yetsi ya Mndzuani. Sabu sona. Na djali Ndzuani yatru ika fete. Au Ngazidja yatru ika fete. Au Mwali yatru ika fete. Wallahi na billahi ratsonyesana. Wendzuani kesi tini. Pvapvo leo, nisuomba mba na nyangu. Narisikane mheno wa Ndzuani, narihadisi pvamoja, nariswamihiana, he nariswamihiana, naridale zapvira, naridale zapvira, rilishe hwima radje ndzima mba, wanu wakumdafo Bakari, wanu wakumdafo Sambi, mana Ngazidja wale warongoa Sambi Sambi, iyo tsi kati dala na muswamihi, Sambi Sambi, wale wakutsaha ola rore. Wale wajua mba, kaule hahayi kafa na Muhammad Shabani, kawono tsena maji. Pvapvo siwalishe wale kashindi ridafo, wala kashindi mdafo Sambi. Mpaka ndo wasi Wandzuani nde rihimao, rimdafo Sambi, rimdafo na Muhammad Bakari, waje wanatru wahe ntsi rwatile shijabu, rilamuhe, rizunguhe, Ndzuani yatru, hao pvendza Mwezi Mngu na Mtrume, Allahu naripve ndezi khairi, aritolie shari, aritolie wasinde, arulie maadui, aridjalie ziroho zatru na zifikira zatru na matso yatru, yaone pvahanu pvadzima, mana Mwezi Mngu apvendze djama, apvendze djama, dua ya djama yefanywa halini, ndo pvale tu wantru rasaka rwamba amina na Allah hairenge. Nareshi hono no watulivu na mwiswamihi ka tsipviri nayo, tsende nibe. Leo, iyo nde mosha itudi yako ya kanhodza ya Mwenye Mbaraka, na ya Muhammad Bakari wantru wa lulumao, nde nakomanyesani mba. Rike makini, be suku zoja. Ayi.